No sé bien por qué te escribo esto. Tal vez porque ya no tengo a quien contárselo. Tal vez porque aún me queda algo de niño dentro de mí. Ese niño que reía con una pelota nueva, con una paleta de caramelo, o simplemente al ver al chavo caerse dentro del barril. Yo era feliz. O eso creía. Todo comenzó una tarde cualquiera en la vecindad. El sol acariciaba el patio, don Ramón discutía con mi mamá, el profesor Girafales venía con su ramo de flores, y el chavo corría detrás de una torta imaginaria. Yo andaba como siempre, presumiendo mi pelota nueva, empujando al chavo con mi risa chillona. Todo parecía normal. Hasta que escuché lo que no debía. La puerta del departamento de mi mamá estaba entornada. Algo raro, porque ella siempre la cerraba con llave. Me acerqué, curioso, como cualquier niño que juega a los espías. Adentro, doña Florinda hablaba con el profesor Girafales. Sus voces eran bajas, casi un susurro. Pero lo escuché. Claro como un disparo. No lo quería, Inocencio. No lo quería tener. Dijo mi madre con una voz quebrada. Fue un error. Un error del que nunca pude librarme. Me paralicé. Error. Ella hablaba de mí. Me acerqué más, con el corazón martillando en el pecho. No podía ser. Era una broma. Una confusión. Cualquier cosa menos eso. Pero Florinda. Es tu hijo. Le dijo el profesor, casi en un murmullo. Sí. Pero nunca lo quise. Cada vez que lo veo, recuerdo al desgraciado que me abandonó. Me arruinó la vida, Inocencio. No sabes lo que es vivir con una sombra. Esa palabra me mató. Sombra. Me alejé en silencio. No lloré. No podía. No sabía cómo. Mi mundo no se rompió. Se deshizo como papel mojado. Las risas, los juguetes, las tortas. Todo perdió color. Esa noche no dormí. Tampoco la siguiente. Dejé de hablar. Dejé de comer. Solo pensaba en esas palabras. No lo quería tener. Fue un error. Una sombra. Una semana después, tomé una decisión. Si ella no me quería, si era una carga, un error. Entonces no debía seguir ahí. Llené una mochila con unas galletas, una cobija y mi pelota. Esa maldita pelota que ya no me hacía feliz. Me fui en silencio. La vecindad dormía. El chavo roncaba en su barril. Don Ramón discutía con alguien en sueños. Y mi madre. No sé, tal vez dormía tranquila. Tal vez, en el fondo, sentía alivio. La calle estaba oscura. Fría. Cada paso era una distancia que me alejaba de todo lo que conocía. Caminé sin rumbo. No tenía un plan. Solo sabía que no podía seguir ahí. No con ella. No siendo esa sombra que arruinó su vida. Pasaron horas. El cielo empezó a clarear. Me metí en un callejón a descansar. Tenía hambre, pero no quería comer. Solo abrazaba mi mochila como si aún tuviera algo que me protegiera. ¿Y tú qué haces aquí, mocoso?, dijo una voz detrás de mí. Un hombre. Ojeroso, con olor a alcohol. Tenía una cicatriz que le cruzaba la cara y un diente de oro que brillaba en la penumbra. ¿Te perdiste, príncipe?, dijo otro, más joven, con una gorra sucia y mirada inquieta. No supe qué contestar. Solo apreté la pelota contra mi pecho. Nos vas a servir. Mucho. Y ahí empezó todo. Y nunca volví a ver la vecindad. Me llevaron sin decir más. Uno me agarró del brazo, el otro me empujó por la espalda. Intenté resistirme, pero mis fuerzas no servían de nada. Grité. Lloré. Les rogué. Les dije que mi mamá me estaba esperando, que el chavo me estaba buscando, que no quería ir con ellos. Pero solo se rieron. Tu mamá no te quiere, ¿verdad?, dijo el del diente de oro mientras me empujaba dentro de una camioneta vieja. Lo sabíamos. Se te nota en la cara, mocoso. No recuerdo cuánto tiempo viajamos. El mundo fuera de la ventana era un borrón de luces, basura, gente dormida en las aceras. A veces cerraba los ojos, deseando despertar en la vecindad. Que todo hubiera sido un mal sueño. Que mi mamá me abrazara, aunque fuera una vez. Solo una. Pero eso nunca pasó. Cuando nos detuvimos, me llevaron a lo que parecía una bodega abandonada, llena de colchones sucios, botellas vacías y un olor que jamás olvidaré. Humedad, sangre seca y humo. Ahí conocí a otros. Todos como yo. Niños sin nadie. Con miradas perdidas. Algunos no hablaban.
Otros tenían la piel cubierta de cicatrices. Uno apenas respiraba. Me llamaban el fresa. Se burlaban de mi ropa, de mi forma de hablar. Me quitaban la comida. Me pegaban si lloraba. Al principio pensé que podía escapar. Pero no sabía ni dónde estaba. Y cada vez que alguien lo intentaba, regresaba con menos dientes. O no regresaba en absoluto. Los días eran iguales. Amanecíamos con gritos. Nos daban pan duro o a veces nada. Nos enseñaban a pedir limosna, a robar carteras, a entrar en casas pequeñas por las ventanas. A veces teníamos que distraer a los policías. Yo, por tener cara de niño bien, era útil. Me disfrazaban, me daban órdenes. Si no obedecía. Bueno, aprendí rápido a obedecer. A los 6 días, ya no lloraba. A los 10, ya no pensaba en mi madre. Solo recordaba su voz. Su voz como un eco en mi cabeza. Fue un error. Nunca lo quise tener. A veces soñaba con el chavo. Soñaba que venía corriendo a rescatarme, con una torta gigante en las manos, y don Ramón gritando detrás, diciendo que yo debía volver a casa. Pero al despertar, solo había paredes rotas, rostros que me miraban como una amenaza y el sabor metálico del miedo constante. Uno de los mayores, el rojo, me empezó a cuidar. Me dijo que si hacía las cosas bien, me darían de comer todos los días. Me habló de los clientes, de las entregas, de cosas que no entendía pero que con el tiempo empecé a aceptar como parte de mí. Como si fueran una nueva familia. Retorcida. Perversa. Pero al menos me hacían sentir parte de algo. Una noche, mientras regresábamos de una entrega, el rojo me pasó una botella. Toma, fresa. Ayuda a olvidar. La probé. Ardía. Pero también me entumecía. Me hacía olvidar el hambre. El frío. Incluso a mi madre. Por unos minutos. Luego todo regresaba. Esa frase, como una daga en el pecho. No lo quería tener. Y yo, con la boca seca y el alma hecha trizas, me repetía. Tal vez tenía razón. Tal vez yo nunca debía haber nacido. El veneno empieza con dulzura. El primer trago quema, sí, pero luego viene el olvido. Y eso es lo que más ansiaba. Olvidar su voz. Olvidar la vecindad. Olvidar quién fui alguna vez. Pasaron semanas. Ya ni sé cuántas. Perdí la cuenta de los días. El rojo se convirtió en mi sombra. Me protegía, sí, pero también me enseñaba cosas que ningún niño debería aprender. Cómo hacer sonar una pistola sin dispararla, cómo usar una navaja sin temblar, cómo romper una puerta a patadas y salir corriendo sin mirar atrás. Me convertí en otro. Los niños nuevos me miraban con miedo. Yo también fui uno de ellos. Pero ahora era otra cosa. Una mezcla de odio y resignación. Aprendí a sonreír cuando debía. A callar cuando me dolía. A obedecer. Aunque eso me hiciera sentir aún más muerto por dentro. Una noche, después de un trabajo mal hecho, el cliente no pagó, y el rojo lo golpeó hasta dejarlo inmóvil. Él me ofreció otra cosa. Una jeringa. Esto es lo bueno, fresa. Esto sí te borra todo. Lo miré. Dudé. Él se rió. ¿Todavía piensas en tu mamá? No dije nada. ¿La escuchas en tu cabeza? Asentí. Como un tonto. Como un niño. Él preparó la dosis. Me la ofreció. Yo acepté. Fue como flotar en nada. Como dormir sin soñar. Por primera vez en semanas, no la escuché. No vi su rostro. No recordé al chavo, ni al profesor Girafales, ni siquiera a mi pelota. Solo vacío. Y el vacío se volvió adicción. Desde entonces, pedía más. A veces trabajaba sin descanso solo para que me dieran otra dosis. Comencé a robarle a los otros. Me volví egoísta. Violento. Un día le pegué a uno de los pequeños porque lloraba mucho y me molestaba. Me dio igual. Nada importaba ya. Salíamos cada vez más lejos. Nos mezclábamos con otros grupos. Conocía tipos más peligrosos que el rojo. Tipos que hablaban con cuchillos, que fumaban cosas que me hacían ver colores que no existían. Uno de ellos me preguntó mi nombre. Kiko. Dije sin pensar. Él se rió. ¿Qué clase de nombre es ese? Desde entonces, me llamaban el niño payaso. Porque a veces, cuando estaba drogado, reía solo. Reía hasta llorar. Reía con una risa que ya no era mía.
Pero no era felicidad. Era una risa hueca. Como esas que uno escucha antes de caer al abismo. Una noche, mientras dormíamos en un edificio en ruinas, escuché una voz. No era real. Lo supe. Pero sonaba tan clara. Tan fría. Nunca lo quise tener. Me desperté temblando, sudado. El rojo me vio. ¿Otra vez ella? Asentí. No tenía fuerzas para mentir. Entonces tendrás que hacer algo, fresa. O la matas dentro de tu cabeza. O te mata ella. No entendí bien lo que quiso decir. Pero sí entendí esto. Ya no era un niño. Ya no era Kiko. Era solo un cuerpo sin alma, escapando de una frase, corriendo sin dirección. Pero los recuerdos. Los recuerdos no se matan con droga. Y mi madre seguía ahí. Adentro de mi cabeza. Diciéndome que fui un error. Hubo un tiempo en que me gustaba mirarme al espejo. Me peinaba con gel, me ponía mi trajecito de marinero y decía frente al reflejo. Mira mamá, qué bonito soy. Ella ni volteaba. Pero igual lo hacía. Porque me hacía sentir algo. Ahora, cada vez que me veía en un espejo, si es que encontraba alguno roto por ahí, no reconocía al tipo que me devolvía la mirada. Tenía los ojos hundidos, piel reseca, los labios partidos. Las mejillas chupadas y los dedos temblorosos. Me faltaba un diente. Mis manos estaban llenas de moretones, cortadas, sucias. Mi voz ya no tenía ese tono chillón, ahora era ronca. Dañada. Como si hasta mis cuerdas vocales hubieran decidido odiarme. Una noche nos tocó quedarnos en una construcción abandonada. Frío, ratas, y más jeringas. Estaba tan ido que me puse a hablar con mi reflejo en un charco. ¿Quién eres tú? Le pregunté. El reflejo no respondió, solo se deformó con una gota de lluvia. ¿Te pareces a mí? Insistí. ¿O tú también eres un error? Entonces lo oí de nuevo. Su voz. Nunca lo quise tener. Me tapé los oídos. Me retorcí. Grité. El rojo vino corriendo y me abofeteó. Cállate, imbécil. ¿Quieres que nos escuchen? Le dije que ella estaba ahí. Que me hablaba. Que me decía cosas. Que me quería muerto. Él se encendió un cigarro y me miró como si yo fuera un perro moribundo. Tal vez eso necesitas. Dijo sin emoción. Morir. Esa palabra se quedó clavada. Morir. ¿Sería eso lo mejor? ¿Apagar esta pesadilla? ¿Acabar con esta existencia de mugre, agujas y hambre? ¿Callar esa maldita voz? Esa misma noche me alejé del grupo sin que nadie lo notara. Caminé por callejones que apestaban a orines y desesperanza. Busqué un puente. Un tren. Un techo alto. Algo desde donde lanzarme. Algo definitivo. Pero no encontré nada. Solo un perro muerto. Y una botella rota. Me senté junto al cadáver del animal. Lloré. Lloré como no había llorado en meses. Me abracé a mí mismo. Me arranqué mechones de cabello. Me rasguñé los brazos. Quería arrancarme la piel. El alma. Todo. Pero no podía. Y entonces, como si fuera una alucinación, escuché otra voz. No la de ella. Era una más dulce. Temblorosa. Familiar. Kiko. Me congelé. Giré el rostro. Ahí estaba. El chavo. O al menos eso parecía. Su cara estaba más delgada. Su ropa más sucia que de costumbre. Pero sus ojos. Esos ojos tontos y buenos seguían igual. ¿Eres tú? Preguntó él. Me puse de pie de golpe. Tropecé. Me limpié las lágrimas. Pero no dije nada. Te busqué por todas partes. Dijo, avanzando con pasos cautelosos. La bruja del 71 me dijo que tal vez estabas muerto. Pero yo no lo creí. No podía hablar. Tenía un nudo en la garganta más fuerte que el hambre. Regresa, Kiko. Suplicó. Don Ramón también te extraña. Hasta el profesor Girafales preguntó por ti. Lo miré. Tenía tantas cosas que decirle. Pero solo pude soltar una frase. Mi mamá no me quería. El chavo frunció el ceño, confundido. Eso no es verdad. Sí lo es. Grité, como un loco. Lo escuché. Lo dijo. Dijo que yo fui un error. El chavo se acercó. Intentó abrazarme. Pero me aparté. No puedo volver. Le dije, con voz rota. Ya no soy el mismo. No soy ese niño. Soy basura.
El chavo no supo qué responder. Se quedó ahí, mirándome con ojos grandes y tristes. Y yo, con los brazos cruzados, temblando, llorando como niño. Le di la espalda. Me fui caminando, mientras su voz me seguía en el viento. Kiko. No te vayas. No te mueras. Pero ya era tarde. Ya me había muerto por dentro. Después de ver al chavo, supe que había cruzado un punto sin retorno. Quise pensar que fue una alucinación. Tal vez mi cerebro, hecho trizas por la porquería que me inyectaba, inventó su figura. Quizá ni siquiera vino. Pero su voz, su abrazo. Se sentían tan reales. Y dolían. Volví al escondite. El rojo no dijo nada. Me miró como si ya supiera lo que había pasado. Me dio otra dosis sin hablar. Y yo la tomé, como un niño débil que acepta el dulce envenenado sin preguntar. A la mañana siguiente, supe que el rojo se iría. Lo escuché hablando con otros tipos. Dijo que yo ya estaba tostado, que ya no servía. Que me dejaría allí, como un trapo sucio. No me molesté en protestar. ¿Para qué? Ya no tenía fuerza ni para odiar. Pasé días vagando solo, metido en basureros, tomando lo que otros dejaban. Me hice amigo de un anciano llamado Carmelo, que vivía en una bancarrota y hablaba con una rata muerta. Me dijo que yo tenía los ojos de los condenados. Tú no esperas que alguien venga por ti, ¿verdad? Me preguntó una noche mientras compartíamos un mendrugo de pan mohoso. Negué con la cabeza. Nadie me busca. ¿Y tú? Me preguntó. ¿Te buscas a ti mismo? No supe qué decir. Esa noche tuve una pesadilla. Me vi en la vecindad, parado frente a la puerta de mi casa. Escuchaba risas adentro. La voz de mi madre. Estaban celebrando algo. Quise entrar, pero la puerta estaba cerrada. Golpeé. Grité. Pedí que me dejaran pasar. Entonces mi madre abrió la puerta, me miró con frialdad y dijo: aquí no vive ningún Kiko. Y me la cerró en la cara. Me desperté gritando. El anciano ya no estaba. Solo su cuerpo frío. Murió mientras dormía. Nadie vino por él. Tardé en aceptar que yo sería el siguiente. Y que nadie vendría por mí tampoco. Pasaron semanas. O meses. Empecé a tener delirios. Veía sombras. Escuchaba voces. A veces hablaba con don Ramón. Le pedía que me regañara por algo. A veces me imaginaba a doña Florinda, mirándome con ese desprecio de siempre. Cállate, Federico. Gritaba, aunque ya no tenía a quien pegarle. Hasta el profesor Girafales apareció en mi mente, pero solo para decirme: lamento que hayas sido olvidado. Cada rostro era un cuchillo más. Cada recuerdo, una herida abierta. Y en medio de todo, seguía ella. Mi madre. Nunca lo quise tener. La frase no se iba. Una noche, con el cuerpo cubierto de llagas y temblores, encontré un espejo roto entre la basura. Me miré. No vi a Kiko. Vi un cadáver en pausa. Un niño podrido por dentro. Un error. Y por primera vez en mucho tiempo. Sonreí. Porque al fin entendía lo que era. No un hijo. No una persona. Solo una mancha que nunca debió existir. Dicen que antes de morir, uno recuerda su vida entera. Yo ya no necesitaba morir para que eso ocurriera. Mis recuerdos eran lo único que tenía. Aunque estaban podridos. Como yo. A veces soñaba con el patio de la vecindad. Con el sonido del barril del chavo cuando se metía ahí para esconderse de don Ramón. Con la risa de ñoño cuando me robaba un dulce. Con los gritos de mi madre. Tesoro. No juegues con esa chusma. Odiaba esa frase. Porque yo amaba a esa chusma. Yo era feliz con ellos. Y ahora. No tenía a nadie. Una tarde llovía. Me escondí debajo de un puente. El agua me empapaba igual, pero al menos ahí podía intentar dormir. Cerré los ojos. Y comencé a temblar. El cuerpo ya no me respondía bien. Los dedos de los pies estaban morados. No comía hacía días. La última vez que probé comida fue cuando robé unas sobras de un restaurante chino. Y entonces volví a verla. A ella. Estaba parada frente a mí. Vestía de blanco. Como en las fotos antiguas. Se veía joven, pero su expresión era la misma. Vacía. Le hablé. Le dije mamá. Pero ella no respondió. Solo se arrodilló y me acarició el rostro. Sentí un calor que no conocía.
Lloré. ¿Por qué me dijiste eso? Le pregunté, la voz apenas un susurro. ¿Por qué nunca me quisiste? Ella no abrió la boca. Pero en mi mente, supe la respuesta. Porque fuiste el recuerdo de algo que quise olvidar. Y se esfumó. Me desperté empapado, tiritando, con los ojos hinchados. No sabía si había sido un sueño o delirio. Pero dolía igual. Después de eso, empecé a caminar sin rumbo. Me detuve frente a una tienda y vi la televisión a través de la vitrina. Había un programa infantil. Niños riendo. Mamás aplaudiendo. Un payaso inflando globos. Todos felices. Y yo, mirando desde el otro lado del vidrio, como un fantasma. Nadie me veía. Vi mi reflejo. Era la sombra de lo que fui. Y entendí algo. El Kiko que todos conocieron ya no existía. El niño de mejillas infladas, voz chillona y risa contagiosa había muerto hacía mucho. Yo era solo el cadáver que seguía caminando por costumbre. Así que me fui a un parque donde solía jugar con el chavo. Encontré la banca oxidada donde nos sentábamos a comer tortas de jamón. Me senté ahí, temblando, envuelto en un saco que alguien había tirado. Saqué la única foto que conservaba de la vecindad. Estábamos todos. El chavo, don Ramón, la chilindrina, doña Florinda, hasta el profesor Girafales. Yo también estaba ahí. Sonriendo. Me aferré a esa imagen. La abracé. Cerré los ojos. Y esperé. Esperé a que alguien me encontrara. A que ella viniera. A que alguien me dijera todo estará bien. Pero nadie vino. La noche cayó. Y mi cuerpo, cansado, ya no resistió. Mi cuerpo ya no respondía. Cada latido era una batalla. Mi respiración, un susurro ahogado. Sentía los ojos pesados, los labios secos y agrietados. Mis pies estaban entumecidos. La lluvia había cesado, pero el frío permanecía dentro de mí, como si mi alma ya estuviera medio enterrada. La foto entre mis manos temblorosas era lo único que me mantenía despierto. La miraba una y otra vez, repasando cada rostro con nostalgia. Me preguntaba dónde estarían todos ahora. Si alguna vez se acordaban de mí. Si el chavo, ñoño, la popis. Si alguno se detenía a pensar en el niño mimado que se reía como trompeta. Pero lo sabía. No. Nadie me buscó. Nadie me quiso. Me imaginaba el día que mi madre dijo aquellas palabras. Quizás fue una conversación con alguien. O tal vez un grito de frustración. Pero no fue un error. Lo dijo con intención. Con ese veneno que solo una madre puede escupir cuando el amor está muerto desde antes de nacer. Nunca quise tenerlo. A veces pienso que nací por accidente. O peor, por obligación. Y lo pagué cada día de mi vida. Recordé el último abrazo que recibí, el del chavo aquella noche que vino a verme. Ahora entendía. Era su despedida. Él sí me había perdonado. Pero no bastó. Perdonar no borra el vacío. Entonces sentí que algo se soltaba dentro de mí. Un hilo invisible que me sostenía a este mundo finalmente se rompió. Cerré los ojos. Y en ese instante, ya no había dolor. No había frío. No había culpa. Solo silencio. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te salga.